Хьайбашта а, коа леладеча оалхазарашта а хала тарлуш дола укх айдалча, цунна мишта духьале е еза белгалдоаккхаш, Ӏомаделлараш дӀадихьар Бердюрта. Цига дакъа лоацаш бар ГӀалгӀай мехкареи Нохчашкахьареи ветеринарни служба болхлой. Иштта чоалханеча хьалах а, чурча гӀулакха йолча министерства викалаш бар цига. Ӏомаделлараш дӀахьоча метте нийсъелар тха съёмочни тоаба. Штаба кхетаче дӀахьош дӀайолаелар мероприяти. ГӀалгӀай а, Нохчий а республикашкара доакъашхой бар вӀашагӀкхетаре дакъа лоацаш. Моттигерча администраце болхлой а, ветеринарни служба викалаш а, спасателаш а, иштта кхы дӀахо а. НийсагӀа аьлча, хьайбашта а, коа-тӀарчӀа оалхазарашта а лазар кхийтта моттиг хуле, цун духьале е бехктокхаме мел бараш. Бусалба нах бахача метте хургдац аьнна хет хьакхарчашта хулаш дола африкански оала у. ХӀаьта из дӀа-хьа даржа йиш йолаш да цу мугӀарерча регионашка йоагӀа говзанчаш. Кавказерча хьунашка акха хьакхарчий дукха хуларга хьежача. Необходимо отметить, что африканская чума свиней является высококонтагиозное остроинфекционное вирусное заболевание. Оно является безвредно для человека, но его опасность заключается в том, что оно наносит колоссальный экономический ущерб экономике нашего государства. Необходимо отметить, что за последние 10 лет у нас зарегистрировано более 500 очагов на территории Российской Федерации. Более 30 миллиардов в денежном эквиваленте является ущерб, наносимый этим заболеванием. Теорегара практикага кхоачаш. ДӀахьош йолча ученешка хьежжа африкански оала у кхийтта енна акха хьакъ корайоагӀа Бердюртарча хьунах. Цох бола хоам кхоач ветеринарни службе. ДӀахо цу метте дезинфекци е, лоацача юкъа хьакхоач лаьрхӀа вӀашагӀъелла балха тоаба ветеринарни лаборатори говзанчаша. Оттадаьча планага хьежжа дӀахьо безаш хул лазар дӀа-хьа ца даржийтара болх. Смоченным дезраствором. 20%. Да. Ну, там дезраствор. Ложим в сейф-пакеты, опечатываем. Африкански у оалача лазаро лаьца хила еза жена уллахь акха хьакъ. Из бахьан долаш лаьрхӀа йолча термоконтейнераш оттаеш дӀахьо из лаборатори кхаччалца. Наьха кхерамзле Ӏалашъеш цхьан метте машен соцае йиш йолаш вац водитель. Иштта лаборатори болхлошта, термоконтейнерашта, машенашта дезинфекци еш болх дӀахьо лаьрхӀа йолча тоабо. Цунца цхьана ветеринарни служба болхлоша африкански у яха лазар хила тарлуш долга хоам бу ведомства кулгалхоша. Эшаш моттиг хуле карантин кхайкадергдолаш. Из лазар лелаш да вайгахьа, вайцига лелаеш, наха лелаеш хьакхарчийца, хьунашка лелаш акха хьакхарчий. Цу акха хьакхарчий из лазар дӀа-хьа кхоа. Царгара дӀадоал из лазар, дий хьона, вешта, кхыйола субъекте лелаеш йолча хьакхарчашта. Царна чӀоагӀа доккха зе ду цо, материальни ущерб чӀоагӀа йоккха хул цунна. Из хургдоацаш, даим, дий хьона, контроль лоаттаю оаха из акха хьакхарчашта юкъе, дий хьона. Царна отстрел еш, совместно ветеринарное управлениеца, Министерство экологии и природных ресурсов, из болх бу оаха, пробаш отбирать ду, отстрел еш от каждой головы. Уж пробаш дӀакхухьийт оаха, дий хьона, лаборатори для исследования. Лазар да, дац хьажа. Для Чеченской Республики АЧС — это очень актуальная болезнь. Наша территория эндемична по этой болезни. На территории Новой России впервые в 2007 году на территории Чеченской Республики среди диких кабанов был выявлен вирус африканской чумы свиней. Но сегодня в рамках сегодняшнего учения опять-таки наше участие очень актуально ввиду того, что по легенде угрожаемую зону входит Серноводский район нашей территории. Естественно, мы отрабатываем моменты взаимодействия в этом вопросе в плане того, что вовремя оперативное уведомление у Государственной ветеринарной службы, ветеринарную службу Чеченской Республики. И нами, естественно, принимаются оперативные мероприятия. Укх тайпара дӀакхухьача мероприятеша боккха пайда лу ала йиш я. Цунца цхьана кхераме лазараш дӀа-хьа даржаргдоацаш шоай болх тоабе аьттув хул цу гӀулакха бехктокхаме йолча службай говзанчаш. Котнаькъан Марина, Йолой Зарема, Дулакнаькъан Адам, «Керда хоамаш».